Сыктывкарса Кӧджпом-Читын воссяс выль спортивнӧй ин. Сиптаса каток, футболысь ворсӧм могысь манеж да мукӧд площадкаяс. Локтан воӧ заводитасны дасьтыны проект. Та йылысь висьталіс Коми Республикаса физкультура да спорт министр Наталья Карина «Юрганын» веськыд линия дырйи. Локтан воӧ тшӧтш Сыктывкарын воссяс выль лыжнӧй база, кӧні позяс босьтлыны лызьяс исласьӧм могысь, универсальнӧй площадка, тренажёрнӧй зал да автопарк. Матысса кадӧ регионын восьтасны куим выль физкультурнӧй бурдӧдчан комплекс: Мылдін, Луздор да Ухтаын единоборствояс шӧрин. Чилимдінын помалӧны спорткомплекс кыпӧдӧм. Дасьтӧны и выль модульнӧй площадкаяс. У нас есть две уличные площадки, это уже открылись в рамках «Бизнес-спринт. Я выбираю спорт». Это в Затоне и в Ухте. Следующая у нас такой модульный центр предполагается, буквально скоро открытие в Корткеросе. Мы очень надеемся, что до Нового года они успеют. Также нужно сказать, что мы отрабатываем сегодня государственно-частным партнёрством. Это строительство двух, они называются так, «Моя станция». Там будут и тренажёрные залы, и уличные, для уличных видов спорта возможности. Предполагается, кстати, такая станция у нас одна в Сыктывкаре и одна в Эжве. Медся ыджыд мытшӧдыс спорт туйвизьын — капитальнӧй ремонт. Та могысь колӧ матӧ миллиард шайт. Талун кежлӧ капремонт кузя уджтасъяс эмӧсь велӧдӧм да культура туйвизьясын, а спортын абу.